Bia kɛ mal kä Nuer Online TV, banɛ ruac mɛ banɛ jɛ liŋ. Ruac ban liŋ banɛ ruac mɛ ca lat kuäär Unity State, tëëkɛ ruac mɛ ca lat ɛn ɣöö mi wee tëëkɛ ram mi wä raan näk kiɛ mi tëëkɛ ram mi ci raan näk, ram ɛmɔ, ca ram ɛdan ɛn cɛ näk ca jɛ bi col, ba go̱r jɛ kä ba jɛ käp, ba jɛ näk kiɛ ba jɛ yɛn kumɛ kɛn, jɛn dan cɛ lat banɛ kulɛ wä thi̱n ruac dan cɛ lat. Mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th mi dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr ti bi kɛn cua mal a cup guäthni tin go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ wä thi̱n. Go̱r kɔn ɛn ɣöö dee kɔn lɛr yɛ liŋ tin kɔn in tuɔk rɛy Nuääri kiɛ tin kɔn in la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Go̱r ɛn ɣöö nyuak ni ti kɔ̱kiɛn, kä ku subscribe kä ku notification bell bä ku jɛ tuany kɛ ɣöö bi lɛr tin kɔn tin ba nööŋ kä Nuer Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Banɛ ruac ɛn banɛ jɛ cu kuɛn ɛ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn liŋ ɛ jɛ. Kuäär Unity State General Riek Biem Tap, ɛ jɛn ni ca ram mi ca näk, jɛn ram mi ca näk ca jɛ bi col kɔk, kä nɛy ti nak kä naath, ba go̱r pa̱nykiɛn, ci ruac mɛ cɛ jɛ lat. Ɛ jɛn ni ca ram mi wä raan näk, ram mɔ, ca ram mɔ daan ɛn cɛ näk ca jɛ bi col, ba go̱r jɛ puɔ̱nydɛ ram mɔ daan ɛn ci raan näk rɛy wecin wi̱ni, ci kuäär mɔ cɛ jɛ lat ɛn kuäär daan ɛn kɛɛp Unity State, ni General Riek Biem Tap. Ɛnɔ, ɛ jɛn ni ca raan ca jɛ bi col kɔk. Ɛn kuäär ɛmɔ, ɛ kuäär ɛn jadid ɛn pay kuany gua̱th kua̱r i̱ wal. Ɛnɔ, ɛn kuäär jadid ɛmɛ, cɛ kuäär ɛn daan ɛn kɛɛp Koch County kiɛ ram daan la Koch County Commissioner, Kɔaŋ Biɛl, cɛ jɛ jiök nɛnɛ, cɛ jɛ jiök ɛn ɣöö ɣɔk tëë ca naŋ tëë ca col raan, ɣɔk ti cop kɛ 200 tëëkɛ ram mi ca näk kɛ kɔr gua̱th pay wä, ca ɣɔk ti 20 ca kɛ kɛp kä ni tëë kɔn tëë ci raandiɛn cɛ raan näk, la ɣɔk ti 200. Cɛ lat ɛn ɣöö ɣɔk ti tɔ̱ kä luɔc kɛ jɔk. Kä ca ɣɔk tɔ̱ ca kɛ luɔc jɔk, ni kɛ jɛn thaak kɛɛl ɛ lat ɛ jɛ mɔn ɣöö ba ɣɔk tɔ̱ luɔc jɔk, cua kɛ luɔc jɔk, cu county commissioner la duŋ Koch, cu ɣɔk ti tɔ̱ cu kɛ nyɔk luɔc jɔk ɛn diaal ɛn 200, cua kɛ luɔc ji̱kiɛn. Ni kɛ jɛn gua̱a̱th mɔ bä, mi ca ɣɔk luɔc jɔk, cua ram mɛn daan, ɛn ci raan, ci näk cua jɛ kɛp ɛ kumɛ, kä cua jɛ yiɛn. Ni kɛ kɔr thaak ni mɔ, curi diaal cua kɛ thuk, cɛ ku lat ni gua̱a̱th mɛ. Jɛn ram mi wä raan näk rɛy wecin wi̱ni ɛn gua̱a̱th daan tëë thi̱n, kɛ rɛy Bentiu kiɛ ni gua̱a̱th daan tëë thi̱n ɔni, ca ci mani, ca kɛ bi go̱r ni wä bi kɛn kɛ yuɔr piny. Ba kɛm ni puɔ̱nydɛ, kumɛ, ɛn jɛn ram daan ci raan näk kä ba jɛ nyuɔth bɛ ci mani, kä ba jɛ yiɛn kumɛ. Cɛ lat ni wä ram wä raan näk, bi kumɛ jɛ näk, kiɛ ba jɛ naŋ rɛy thi jiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ca lat jɛ ni wä kɛn iti ti, kɛn iti kɔn ti nyuɔn kɛ wec, ram mi mɔ lɛt jɛ kiɛ ram mi nɛk nath mi wa jɛ jek, ram mi mɔ, ba kɛm ni jɛ kumɛ kä ba jɛ yiɛn, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan yiɛn kɛ cuɛr kɛ jɛ kiɛ yiɛn kɛ naŋ nath kɛ jɛ, kä mi ca ran ca naŋ kä kɔɔt, jɛ ni wä ba jɛ luk, kɛ luk nyuɔth wä ram mi ci raan näk mɛn ba lɛt kä jɛ ɛ lia̱a̱. Ɛnɔnɔ. Ɛn mɛ ɛ jɛn ruac dan cɛ lat ɛn kuäär dan ɛn kɛɛp Bentiu kiɛ Unity State. Mi ɛ ji̱ ram mi jadid kä jɛn channel mɛ di jiök ni wä ji̱n nyuak nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr ti bi kɛn kulɛ mal a cup guäthni tin go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ wä thi̱n. Cɛ lat ɛlɔ̱ŋ ɛn wut ɛmɛ ɛn General Riek Biem Tap, kuäär Unity State ɛn ɣöö thilɛ ram mi ba col kɛ ɣɔk. Ram mi wä raan näk ba go̱r puɔ̱nydɛ ba jɛ kɛp kä bi kumɛ jɛ guic kɛ duɔ̱ɔ̱p dan la ram mi ci mi jiäk lät la ja yan kɛ jɛ. Jɛ ruacdan cɛ kueŋ piny ɛn tämɛ, ɛ jɛn lɛr jadid dee yɛn liŋ kä jɛn ŋuɔ̱t jadid pay yath piny, ki mɛn pay yuɔr piny kɛ wet ɛ kuäärkä, bia tekɛ mal, bye bye.